Алакә апарк аҟны имҩаԥысит ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ахәыҷқәа ирызку апрограмма аԥҵоуп, еиҿкаауп еиуеиԥшым ахәмарырҭатә ҭыԥқәа. Еиҿнакааит Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара. Ахәыҷқәа рзыҳәа, асасцәа рзыҳәа араҟа еиҿыркааит аҳамҭақәа, ихаау аҳамҭақәа. Араҟа насгьы ахәыҷқәа ирылшоит асахьа ҭырхырц, ихәмарырц, еиуеиԥшым аусмҩа ахәыҷқәа ирызку ахәмаррақәа мҩаԥыргарц. Аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан ахәыҷқәа рпрограмма инақәыршәаны, ахәыҷқәа злахәыз ашәаҳәаратә акәашаратә гәыԥқәа ықәгылеит. Аныҳәа згәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшыз ахәыҷқәа ракәзар, ирҳәеит ари аҭыԥ дара ргьама ишақәшәо, лассы-ласс арахь ишымҩахыҵло атәы. Сара ари аҭыԥ даараӡа исгәаԥхоит. Аамҭа ансымоу арахь сымҩахыҵуеит. Сҩызцәеи сареи ари аҭыԥ аҟны ҳаицыхәмаруеит. Даараӡа ибзианы еиҿкаауп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы. Ашықәс ҿыц иааиуа ирыдысныҳәалоит сҩызцәа. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа раан ақалақь аҟны инхо ахәыҷқәа ахьынаиааиша, раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иацлаз алакә баҳча ахьырхиахаз гәахәара дула ирыдыркылеит аҭаацәа. Сара ныкла ҳасабала иҭабуп ҳәа расҳәоит абри еиҿызкааз, даара иаҳгәаԥхоит, иԥшӡоуп аҭыԥ, ахәыҷқәа рыԥсы ахьыршьо есымша ҳааиуеит, ҳаԥсшьара мшқәа абра иаҳгоит, иаҳгәаԥхоит даараӡа. Ҽаанбзиала Аԥсны жәлар зегьы. Ахәыҷқәеи аҭаацәеи даараӡа иргәаԥхоит абас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа, избан акәзар, ахәыҷқәа анаарго, ахәыҷқәа игәырӷьоит, ихәмаруеит, абас еиԥш иԥшӡаӡа аҭыԥқәа даараӡа ибзианы ирыдыркылоит, иргәаԥхоит. Ахәыҷқәа ирызку апрограмма ашәаҳәара, акәашара уҳәа еиуеиԥшым ақәыргыларақәа мҩаԥыслоит бжьымшы, амш бзиақәа раан. Алхас Ԥсардиа, Иура Ацербашев, Аԥсуа телехәаԥшра.